مس كنمثي وذاك غادي تولين لواناكي وديني غازول في الاول ننسو في سونا ديانت بوساكي استمازيغت ادنو غال سماينوث دكونا راس في ثلاثه تمثال نسقاردش اساكي كدي نفقاون الحرمه انو غال اين سوك ان ولا يظلي سلي يظلي وسنكي قاعدان اين يعني يك يعني ثلاثه مثل ثمورت للجزائر انا لا جوستيس العداله اشو يقدروا نكو سنكي لي جينيرو كي متسرحن وكي يكتشمن سي برا وكي قالوا لنا شحال وياكي كشمن كان كاكي ما كان اش ماكور اللي امش يتكشمن امش تاع دنا جوستيس اساكي دان فاندي جارنا نصف حقي الطاس ديك السن يعني الطقطل اللي هضرنا في الجنرال توفيق ايمياد سرح ناسد لافوكا يعني فاروق قسنطيني وقلت نزل في المبدا دي ثمورتنا للجزائر اما كان جنرال توفيق 3 شهور هي كيما تيدير الحبس كلا دي فارا كلا دون اون ريزيدونس عندها يتداوي كيدنان اولا يعني قواده شحال كي قلنا يعني وقال يقدشن ديال السرثيث ديال الجزائر نان دما كان يفقد شحال ويا كي فراك تيلي ادنو غالي هي امشي تفغني مذلنا كي سي الحفص امشي كشمني مزيان ومام طون لا وانا ذاك تفغني ويكي دي سنتكنا كي اين سني هوان المزيان تاوينتن المزيان تخورنتن تخورني تخورن خامن ادنو غالي هي غير مسالاكي ادنو غالي ثاغنا يوث تمثال تيني يعني انت مسال تمور في الجزائر يفقد ديون الرافو اللي ظلنا وكذا الصديق سنه جايين نقورا يفقد من يعني سمانيه كي قعدان اما كن اين الساعه الجزائر ذي الطاقه كي نقطيج يعني سيت اون ريشيس ذينا غلينا طاس عزيزني في ثموريا كون دنيا مره ساكي الزمر الحال اترومبلاسي البترول يخف تمنغانا ساكي اطاس ثمورث ولا غاد كوزافون ثمورث الجزائر انداث للجزائر دي لينيرجي كي امشي غنسيدي فينا شحال وياكي اسكو صح نسعى غايني دقارنا كاكي رافو لي ديفغاني نادا ما كان الجزائر تسعى يعني اكثر من 2000 نسوايع دي الصحراء النار يعني لينيرجي كي قلان يون رابور نظن يناد الما 4000 في تصوضي واس اطاس يعني اللاعب في زمراتي اللي تم قرنتيك ودي الدنيا ثمره ادنو غادر تمسالاكي مثل الصح ذا نوايس فايده نسي حموجاكي اسكو نروح نداي اذا من اكن نروح نوقع البترول لكن نروح ناكل اللي رشاش تمورثن الجزائر ادنو غادي هي كي نفقاو نغاكو سي تقسيناكي ادنو غادا تفراثينا كي دي تصوضني تبونو السنه كومين كي عدان شفا ما مشاكني يستون مفان تسوثيه وكشهرين ودي فانارا وهنا دي عدي التلفزيون السنه كي ثاين فضنت تفراثين اد نفكيس تقسيين اسكو وقد يسوال نكاكيه وكيس الوين تمورا رمي ثوالان يفقد ذيني هضره ديال الصح وغالنت ناغ اشحال وياكي زرانا اي نقدرون وياكي غادي ويذنا نكون يتفرن فلا اشحال وياكي هي ثلاثه مساله كي دنو غالعرسنت بلا العظيم كودي نفقاو لنا غادي ذاكي دي البلاطو طهر سيسرير يتسنميه وكذا قداش ديال السرتيف طهر سيسرير الزول العسلامه الزول فلاك يا حسين مسفليدين تيلي زريان اورس تي في الزول ذم قران في اللون ثم مرتي ما دار ضم تدويلت ثديان تي وكنا دنفك انسقر شتي مساله كي سوازال نسد اسلام نسني وثمتنا كي كلانسير البلاطو من نوع يتكمي جوسكا لا فيكتوار ان شاء الله صحيت يعطيك الصحه ثاني ارزقي ممارت ديالي ثغن ارزقي انا مسدي السرتي تنزل في العسلامه الزول حسين الزول وثمتنا الى ندير البلاطو الزول كي غادي تولين دي تمورت الزول داني لي زانفيتيني كي لان دي تمورت فوالا اي ميرسي بور لانفيتاسيون لا سلامه وهاب حميديه ديال 12 شحال وهاب حميديه نقار هذا قداش ديال السارتي تسقط تغول دم وسنا ودي ثلاثه مسا هذا شي طوحه في ثلاثه مسا مي زريغ بلي سي ابو تا سبيسياليتي ليكونومي لا سلامه ميسي يعطيك الصحة الحسين يعطيك الصحة لا كي باسكي مرحبا ينفيوني يعطيك الصحة ذي سكايب هذه اللي يذنا مسقسي جبار سكوفر لافاس مسقسي جبار زول فلاك العسلامة زول فلاك الحسين زول يمدوك النار الطهر لي زوتر زول فلاوان زول فلاك نير دي زارمان كتمورتنا ذاكيا زول فلاوان دونك فوالا اون فا اسيي نسقرد شوية تيلوفا ثاني ميرت يعطيك الصحة قيمي ذنا قبل العضلي هي دنفذو هذا صغور وهاب دنفذو سي ثمسا سي ليكونومي بعد دنوغالا دنقوري يمي سيناكي يعني مقرفن تبوني ياكل الجيني جينيرو ايش تستلو فتاكين لينيرجي سولار ديفانو مين ياكي طاسي هضرون دي ثمورت الجزائر سورتو يعني ثغمسا اجمالي نسادافو اسكو صح الحوايج هاكي ياكل شو اللي الشيفر شو قلنا صح يعني دي الدوسي هاكي أكيد الحسين في المسألة كده خمسة أون جينيرال دونك بتتخ ديني نزرب لك الجزائر ولاش ونسرطس لي شيفر وي باش نزر اكزاكتومون
دايناميك دينا ثا خمسه يعني ذي جرنا كان يهضرون اسماس نديني نهضر تهضرون دونك استعرض الحاله. D'ailleurs, le seul outil باش نظهر la situation تلمست مورث c'est juste la loi de finances mais le moment du budget غادي تصير كاين لي زانديكاتور في الحالات تلمست مورث en général mais ما نروح لي سوجي بارتيكولير وكل ونسالطس لي شيف ولاش لي ديتاي اكزاكتومون في المثال تاعي الانرجي سولار نزرب لك مجحما نانكتي دوياض الصحراء لو تو دونسوليمون il est conséquent دي الوقت juste à côté du Maroc اتاسي انفستين دي الانرجي سولار enfin l'énergie solaire c'est une énergie renouvelable donc on lâche la limite en fait par rapport à le pétrole ou le gaz ce qu'on appelle les énergies fossiles donc c'est des énergies voilà certaines quantités avec le وقت هذا مسنت شو un problème qui se pose par rapport à ça d'ailleurs il y a eu un moment ce qu'on appelait le projet Desertec les Allemands avec Civital ou l'État algérien mais il y a eu le ministre de l'énergie. D'ailleurs, il y a eu tout un problème du gouvernement, de la communication gouvernementale au mois de septembre. Ils ont l'État algérien, enfin, à travers le ministre de l'énergie, il y a eu un projet de Desertec au Huyara Dies. Et c'est Chitour qui خدم toute la carrière, même la communication, c'est la politique les énergies renouvelables. Mais c'est abandonné le projet de Desertec. l'un des الحوايج dans la sécurité des dieux. Donc voilà, même le ministre de le gouvernement, l'un des الحوايج يوزرا l'information. Donc واش كيف باش ندوي على كي toute la problématique par rapport à la communication et l'information. Maintenant على تمثال تاعي l'énergie solaire. Dans la situation de Dzer, c'est vrai que nous avons investi dans l'énergie solaire, mais le problème qui se pose, c'est que l'État algérien, الحوايج تصير باش نخدم les investissements qu'il faut في l'énergie solaire. Donc on n'a pas une stratégie à long terme. Donc la DVR, c'est pas une priorité d'investir dans l'énergie solaire parce que actuellement le pétrole, c'est plus rentable, l'État algérien. Exactement. Tout investissement, un investissement, je suis la rentabilité. Donc le pétrole algérien, d'ailleurs, c'est l'une des économies les plus rentables du monde. Par exemple, actuellement, le prix de revient du baril de pétrole, il est entre 13 et 15 $. Non, c'est officiel. Enfin, oui, après ça dépend des champs. Les champs Hassim Saoud, les investissements, on a amorti les investissements, donc ils mettent les champs à $10, le prix de revient à l'export. Donc, le prix du baril à $60-80. À $40, donc par mois l'investissement de base. Donc c'est toute la problématique par rapport à les choix stratégiques de l'État algérien. Donc il préfère que d'investir à long terme. Donc voilà, globalement, par rapport à la situation qu'il... Mais نشتاقي جوستومون يفضح الدغن هذا فوسي الجهه النظام ما كاين في الشرين جوستومون. بيان سور ما الا حساكي الجزائر الناس قرني واش وتخدم مالا اش ما كاينش شحال ياكي. ما الا نسعى نشتاقي اندث يقول تخدم مالا. C'est tout. C'est possible qu'il y a un problème. Ou là, c'est une stratégie à long terme de l'économie algérienne. Donc, l'économie algérienne, on n'a pas une visibilité. Ouais. D'ailleurs, on se rend compte qu'on jour le jour. Dans toute la communication, les réserves de pétrole qui font en 2020, en 2021, en 2022. Mais nous savons qu'on a une stratégie vraiment, réellement, à moyen et long terme, donc par rapport à les richesses, c'est une place stratégique juste par rapport à tout ça, c'est les richesses naturelles et surtout le plus important de ça, c'est le facteur humain. Donc on a des gens compétents, on a des populations jeunes. Donc ça, c'est la plus grande richesse de Mourth. Voilà, peut-être Adnoral.
ارزقي ممارت وهذا كيقار ماشي ديال ريشاش تخدم انت ثيموره سي كو ولاش لا استراتيجي ولا يا ريان لا بروف bien sûr, mais l'énergie solaire non, mais chez les gens, c'est que Timor, c'est-à-dire il y a la bonne gouvernance. Oui, même le pétrole d'ailleurs. أشو بدنا نخدم في البترول يعني. Oui, mais il y a la bonne gouvernance, la richesse. Moi, ce qui a une bonne gouvernance, c'est ça gaspiller. On a remarqué que Guinée, on a remarqué que l'Algérie, فهم أنه غير لك غرب فير. ما كان لي 20 ans يقولين بوتفليقه لي مليار دي مليار كنا ناس شمة مورس avec ça on n'a rien fait donc ils les ont utilisés pour الناس وكنت نفس قلت يمدو كاين سن ديتورني تغار تاكيني نفس غاسبين تيمورس صافي دير بوتفليقه لا يوتيليزي لي بيان الجزائري وكان يقوم يحكم اونكور دافونتاج لا في دارنا la distribution de l'argent il n'avait aucune stratégie de développement pour l'Algérie d'ailleurs ce n'est pas son souci le souci du régime c'est de rester au pouvoir le longtemps possible et en utilisant tous les moyens pour rester au pouvoir. Donc oui, mais هو كيسي موان لو كان تستخدم جوستومون انت فيك تخمم وذافو ياك لو كان تخمم وياك الشمني دري من هذا كي دري من الشعب هذا اللي وخدم الثالث معيشت لها هذا يخيم لو كان يخدم كنا دونك ديفلوبي لا سوسيتي دونك لا سوسيتي اورا اونكور دي ريفونديكاسيون ديموكراتيك اللي راه صدر تضيف النظام تضيف النظام دونك le souci, il ne faut pas que la société de revendiquer à une il faut la conditionner de voilà. Donc, le souci, le c'est pas de développer le pays. Quand on arrivera à comprendre ça, on expliquera tout ce qui s'est passé. Bouteflika, par exemple, a fait le projet désertique. Il aurait pu, l'énergie solaire, donc ça a une indépendance dans pas mal de choses. L'énergie. C'est pour toi, plusieurs fois des déclarations. Parce que ça a d'autres considérations beaucoup plus importantes pour le régime, pour Bouteflika et sa clique. C'est pour ça qu'elle a abandonné à Guinée le projet désertique. Après, les Allemands ont le Maroc et le Maroc sera sur le plan de l'énergie solaire à donc voilà, et voilà, les Marocains le Maroc actuellement c'est un pays qui avance, même s'ils n'ont pas les moyens. C'est-à-dire مثلا الماروك يا رزقي يعني كثير مورا في الجيران قلنا الماروك باسكو ساعه تعاودوا سيرسن on a créé un petit peu شمال كرات هذا وسيرسن donc pour dire que si on prend par exemple nos adversaires le voisin le Maroc parce que donc ils sont en train d'avancer sur tous les plans. La France par exemple dans n'importe quel une supérette de Guinée ça fait des produits marocains. Ça fait par exemple l'industrie alimentaire لا داك ديال الماروك راح ود l'industrie alimentaire algérienne à part إفري les dates أي نظام يا rien. محمود بوعلى Hamoud Boualem, oui, voilà, à peu près. C'est-à-dire pour te dire qu'on n'a pas une industrie ni alimentaire, ni rien du tout. C'est-à-dire c'est un pays. Si, شرف يظل même des prix اليوم. Oui, oui, l'alcool. Et bien, l'Algérie, dans les années 70, l'alcool, Sharaf, c'est une économie. Malheureusement, c'est général. Pour moi, malheureusement, pour il a son jugement. Mais malheureusement, les chansons maroc de Durizan, c'est très mal Sharaf, c'est شنو وين ما يردن انا دار ديفان الشراب يردن ساكن تسوي في فرنسا ايه نو مي فوالا بور تو دير بليك مو تكرا فرنسا يردن نستر نقبل الله بور تو دير بليك دوبي لانديبوندونس على ساكيا ونصاوب نخدم اسميس التفلاح وكنو موا ان تشنارو بلا ما نقود برا ونصاوب نخدم انا داث غفله يا رزقي انا داث غفله انا داث غفله بيسك لي ريشاس لاند ثمور الشعب كنا كدينا وهابه ثاين النساء يا المزين لان ولي غران لان اغفل مقرحان ديال لا غوفرنونس مرا السعوديه مدبران تمورث ils ne se soucient pas de l'intérêt du pays, mais ils se soucient de leur propre intérêt, intérêt de groupe, de donc c'est un grand problème. L'Algérie, tant qu'elle n'a pas pu se libérer de ce régime, le régime guinéen,
يصدر ادنا ويمذانا راه خمنا في فوز كان تموت راه خمنا في الشعب ماشي دافع بالانسن اون فا با سون سورتير ما تفكر دي مليار وساعد هادي يقمن وساعد هادي فانن بار كونتر ما تقول الحكم فالابل ما خاص البترول ils savent comment utiliser l'intelligence, le savoir-faire des Algériens, les capacités des Algériens, parce que ça a quand même... خدمتك تمورا بميثاقي وساعة انت ياكل البترول. هكا خدمتك ماذاك لا نقول يحكم فالابل ماذاك لا باغ اكزومبل البترول كاع يدير يصوب ديال الكويناس افيك السافوار فير دي Algériens ماذاك لا نوتيليزي ثموسنيا مضبر المخاخ هكاك ولا ندير الجزائر ما الا ودينا داخلين تمورت اما الا نوذ الا برا ديالنا ما نستخدم كل يوم غادي يروح يقيم كومكانيس ماشي تفضل المينيستر كي نو سي ريان دو تو تفضل المينيستر يوون مسكين وايض الى toutes les compétences mais تفضل les marginalisés donc si on arrive à utiliser toutes les compétences il a des mots en quelques années on peut être un pays émergent mais là on nous dit on va rester comme ça et on contraire. C'est pas qu'un problème de compétence, hein, parce que le régime est ça, ou il y a que ça la compétence. Non, utiliser la compétence pour le oui. Dans le bon sens. Utiliser la compétence, justement. Donc, non, l'Ahkoum, il n'a pas, c'est-à-dire, il n'a pas l'objectif de l'Ahkoum actuellement, il n'a pas l'objectif de faire développer le pays. L'objectif de l'Ahkoum Thoura, adhère la société algérienne, adhère toutes les oppositions, adhère l'économie, à conditionner la population au minimum vital pour qu'il reste au pouvoir le maximum possible. Voilà, donc c'est ça l'objectif. Donc, si les Algériens n'arrivent pas à changer ce pouvoir, à devenir un pouvoir valable, on restera le pétrole à $200, on ne va pas s'en sortir. الى قادروا حنويكي سي سا زرد الجزائر البروبليم سي ان بروبليم بوليتيك يونس بلاديني بلي لو كان ماشي سي ان بروبليم بوليتيك شحال اللي برداني في الديان تروح لا ديكتاتور تو غيطايض السيانه تخمن كاينه سوا ديزون دفكنن بلي الا كيخدمني الجزائر دونك لو ريزولتا اي توجور لو ميم تصفوا من راسه الجزائر الجديده ولا شي ذيك ولاش الجزائر الجديده ستادير ذا قديم سيرجيين تساعدين دونك وكزيوت كزيسترا l'Algérie nouvelle كي l'Algérie nouvelle لا داخل يقرا راينسن مي سون شونجمون بروفون بلا ما افدل داخل نصح نلساس نتمورث وزمر دارت في نوض الجزائر اي غير خاطر لي بوليتي انا تسرتيين تسرتي تسرسن رو النرويجيا تسرتي تسر ذا سيث ونتكرا الحقيون وزدايري عندما الا يوكن هذه الزاز الشوال رزات ذي ليكونومي ناكوين نظن او دفكا كان ان اكزومبل بنحبني دونك سي ان جيني يروح على الجابون يسوفغيمانيس يروح الامريكان يسوفغيمانيس بلوس دو 200 بريفي كساعه بلي بريفي ماشي داخل مايكروسوفت داخل لي سوسيتي غينيا تيمزور هذه الدونيت دونك يروح للجزائر سجنا ميم با دي صغار سكان ميم با لي مويان دونك ماشي لو بروبليم لي كومبيتونس غير خاطر لو كان البروبليم لي كومبيتونس هو غينيا سي لو بلو كومبيتون لي كومبيتون دي امريكان لي كومبيتون دي جابون الجابون تمر تمزور تقول هذه الالكترونيك انت لي كومبيتون دي جابون دي الالكترونيك لي كومبيتون دي امريكان تمرت دعنا كي تجهدن نيك زمرنا يناتي مانيش يخدم لي بريفي يخدم كلش دونك سا موتر باللي لا لا انا دي الجزائر لا دي كومبيتونس لان يعيب هذيك زمرنا دي الزيزون تمر تكارزات مي اسكو ويكي زمرن ما خاطر افيكتيفمون شي انتيرمون داكور اسكو لا وجدنا اسكو قبلنا نخدم ناخذ دافو ياكي جوستومون داني غير تدو دونك ترافايان سور لومان لو فورمي سي لا حاجه يوكي قلنا لا بلوز امبورطونت ذا شو لا ديكتاتور كينا مخلفه كوفلي ديكتاتور الموند اونتيي انا دي الشيلي تي داينا ذي الوحش قاعدان انا تسميس بينوتشي ذا الوحش يتشا دي ما كيكستان لي ميليتون لي كونتر لا ديموكراسي كونتر كلش ما يخدم ليكونوميز يسمي كفا الا 5.4% يقلاو انا لو طول بينات كيسقارن كيسقارن يسعى
ثامورث توزر زاد صار قريب بيبي. خمسه تصدر نسيت توزر زاد دونك غادي نمشيو سير باغ اكزومبل ليسبان اسمي قاعد فرونكو يخمي فردان يخدم البوفار داشا يغاشي لي قيروان يصدي ليسبان يغاشي زمان هذا 20 même زمان les royaumes كان ياكل الجولف تو شحال ديك الساعه يبورتو على الديمقراطيه تيمورا يكون سعر la démocratie, c'est quand même une stratégie pour construire de la Chine. C'est la logique, c'est-à-dire ils s'appuient sur, ils ont formé les gens, ils essaient d'investir dans les domaines en même temps, ils ont diversifié l'économie. Par exemple, toujours l'exemple, Volvo, nous avons la technologie, nous avons la technologie, c'est-à-dire je voudrais te dire, pas de souci, qui dit c'est un milliard de السوق ذا مقرحان دونك اون كونتر بارتي تفك لا تكنولوجي دونك ثاكي سي استراتيجي لا يكون في 1000 مليار tu peux acheter ما تسموش له السيناريو كل استراتيجيه كي فوالا جوستومون يا هذا غيني يسابيو سور خطر ما تيمرتنا اون ديفيكولتي دونك يمرني تشجني غاشي وزمرنا راه بوجين وزمرنا راه دونك خدمن الشغل ينسن تاكن تاكرن ثكر ضاينا 10000 لور تاغند انا تيمورا النظام باسكو اون كونتر بارتي بين لا ديكتاتور نيا قد فكنا كاباكا دونك Voilà, il n'y a pas une stratégie cohérente. C'est pour ça que nous connaissons les Tigraoula, dans les fouques Tigraoula, وقبل هذه غليهم ودابا كاع صفات ليه هاد دي بروبوزيسيون فورت سوليد اسكو لا نتنال ليكونومي سوسيال سوليدير الا اتفدو تو دو سويت اسكو لا تكتيوين كاع بيان سور لا تكتيوين بيان سور لا ريفوليسيون تدخل تكتيوين إكسانا نتزل ضم قران on va s'appuyer sur les organisations autonomiques داخل ما داخل تدرين داخل لي كارتينا باش كني هاد نكريي اون ايكونومي سوسيال سوليدير ذو قلت صح باسكو كاين انا قلت ناس le capitalisme le capitalisme est destructeur, le capitalisme va détériorer notre Zaïre. Le capitalisme ne construit pas, il construit, il sert à une petite partie, il détériore la plupart des humains. Les humains ils détériorent, il va les réduire à l'esclavage. Donc il faut s'appuyer sur des politiques claires, cohérentes. Et le peuple a la possibilité de gérer par exemple, on peut faire par exemple un exemple concret, l'organiser des Guinéens, de la Kabylie, par exemple un village, une commune autonome sur le plan énergétique, autonome de Guaman, autonome peut-être, mais ça a un les gens doivent réfléchir tu vois كاينيا ايغار باسكو le modèle يقدر يروح السر ده ساون et c'est à nous les militants de travailler d'essayer d'associer هذوك يقلنسان les compétences pourquoi pas faire des ateliers داخل par exemple كاين وسنا des ingénieurs ناني بلي يكون ازكى هاتي لا possibilité لا ديمقراطيه ديال الجزائر داخل لا كومين نكري des ateliers pour apprendre يحفظني غاشيه par exemple قدوران ميك par exemple l'éolienne مكارد البرودوي l'énergie à partir de l'éolienne donc لا تكتيوين حاشاتين إز دايرين حميين ثمورت نسني سي ان افونتاج نساء بلوس دو 6 مليون غلاندي برا 6 مليون يا غينيا نزمر لو كان تمورت يربحن في تروحوا نار تعدن لي فاكونس ديال اسبانيا نادي مورا النظام باغ اكزومبل لي زونكوراجي ا باسي لي فاكونس ديال مورتنسن لو ديرنيير دي ديبونسي نزا شحال ديبونسي اون بيرسون واحد زعما ديبونسي زرا شحال بار اين بارون تروحوا 2 3 فوا بارون نوايا تورا لي بروبليم يقلان يموت تروحوا نار لي زالجا شحال غادي حي غير باسكو ديال هذيك حميد انت مورتنسن يكفنوا انت مورتنسن دونك مي هذا بويا كيني ذا وتمورث ذا لو ديفلوبمون دونك ماشي داير شي خصني تبغى النظام ماشي داير طيجي ولاش ماشي داير بترولي ولاش دونك ماذا قلنا سي ان بروبليم بوليتيك بلا ما يروح الحكومه كاع سرداسيه بلا ما نخدم ترانزيسيون فيريتابل ترانزيسيون ديموكراتيك بلا ما نسفد ثمورث الحق انا تندث لا جوستيس ماشي داينا تيكركاس
ونزمير على انا زار الزات ثمولتنا غتستوغل توجور الدفير دي 160 تساوت بيانتو هي 197 خاطر وياش ان فيزيون وبغانا ديفيرسيفي ليكونومي تنمير تاع سنيني خاصي جبار سوكيفر لفافاس خاصي جبار امشي سوالي تمثيل تاقي لا كونوي كيفر وين امشي استوالي ديكلاراسيون مال ديكلاراسيون تاقي اسكو كيفر ترياجيد اسكو خدم دي كونفيرونس دو بريس اسكو يا دي كومونيكي امشي يظهروا يعني او نيفو دي بارتي بوليتيك ساقي دي مورد بدل دمام مزيان يعني سمحي d'abord à changer شويه l'appellation il est du FFS puisque je suis plus du FFS. OK. Je ne suis plus du FFS, je suis plus avec aujourd'hui bien sûr parce que je ne pourrai plus j'ai plus le courage de dire que je suis du FFS aujourd'hui même si je suis du FFS authentique mais avec cet appareil je ne suis pas. Donc OK, voilà. C'est clair. Par rapport voilà سمحي كان يعني parce que كي توسنا donc كبرتكني. Mais voilà. Quand on parle des énergies nouvelles, ce qu'on appelle la transition énergétique, exemple, la FFS, en 2012, déjà, on a fait plusieurs conférences sur la transition énergétique. Il y a plusieurs transitions, la transition politique et aussi la transition énergétique. Ce n'est pas c'est-à-dire la richesse. Je ne suis pas d'accord avec le premier intervenant qui a dit la richesse ne fait pas de l'économie. Non, la richesse, elle améliore la vie. La richesse, elle donne le pouvoir d'achat. Mais quand on a de la richesse, un pays qui se respecte, un pays qui est dans la voie de développement, qu'est-ce qu'il lui faut? C'est un pays qui a des richesses, qui produit, qui investit et qui produit. Parce que moi, c'est des richesses. Mais tu n'investis pas. C'est comme quelqu'un, tu lui donnes beaucoup d'argent, il n'investit pas, il les bouffe, à un certain moment, il fait que. C'est d'abord le problème politique, c'est la crise politique qu'il y a en Algérie. En Algérie, il n'y a pas une volonté politique d'y aller vers le développement de l'Algérie. Sinon, on a déjà passé millions, on est plus presque 10 millions à l'étranger, et la majorité, c'est des techniciens, c'est des ingénieurs, et c'est des médecins. Le domaine, exemple, la photovoltaïque, c'est pas l'appel à l'Allemagne. Sahara avec des techniciens, des ingénieurs, des Algériens, Sahara a un moyen, c'est-à-dire on peut donner. D'accord. Déjà, un certain moment, dans un bureau d'études, c'est moi qui ai fait les études énergétiques. Dans un bureau d'études. Aussi, comment on appelle ça, ce qu'on appelle l'anti-intrusion. Ça veut dire les caméras, les machins et tout ça. J'installe dans des usines et tout ça. Et une fois, c'était pour Sonatrach à Béjaïa. J'ai travaillé dans une boîte qui a l'étude demandé 300 000 € juste pour faire les études. L'étude, je vais enseigner, apprendre à des techniciens des nains. Je n'ai même pas demandé un tiers. Non, ils veulent faire un contrat avec une entreprise étrangère. La technicité. Un. De deux. Maintenant, si on parle, exemple de l'énergie voltaïque. L'énergie voltaïque, il faut savoir, d'ailleurs, ici en France, il y a des lois. Puisque le problème de la photovoltaïque, et ce qu'on appelle ou bien l'énergie propre, pourquoi on appelle l'énergie propre? Ça veut dire, exemple, en Algérie, ils utilisent un peu de la voltaïque, mais avec des batteries. Les batteries, par rapport à la propreté de la planète et tout ça, on n'est pas dans l'énergie renouvelable, ni dans l'énergie propre. Donc, il y a des lois. Il y a des lois. Exemple, la photovoltaïque, en même temps qu'il utilise ça, il produit de l'énergie. Et la Amris, plus ils vont, puisqu'il y a des lois, il y a tout ce qui est juridique par rapport à ça, ils vont à l'EDF. Oui. Et le soir, comme il n'y a pas en plus une kiné, on peut y aller jusqu'à 20 à 22 heures par jour, surtout que c'est le pic il est vraiment élevé, c'est le maximum, c'est le pic en Algérie, il est maximum partout.
Donc, on peut utiliser jusqu'à 22 heures sur 24 de la photovoltaïque. Ça veut dire le pic à l'étude, on peut. Donc, oui, c'est un grand projet. Par contre, ce qui s'est passé par l'Allemagne, à un certain moment, quand l'Algérie elle a fait le contrat avec l'Allemagne, la France, elle n'était pas d'accord. Elle voulait, elle aussi, s'immiscer dans ce problème-là. Mais ils ont revu ce contrat le jour à Berlin pour le problème de la Libye, la Turquie et tout ça. À Berlin, c'était le moyen où Merkel a repris le dossier de la photovoltaïque en Algérie. Donc, je suis d'accord avec Taha ce qu'il a dit, il n'y a pas une volonté politique de développer l'Algérie. Sinon, on a de la richesse, on a de l'argent, mais il faut cet argent-là investir dans la technologie et investir dans des usines qui produisent. Il faut produire de la richesse. Il faut donner aux Algériens un pouvoir d'achat. Les hommes, ils doivent travailler, ils doivent produire pour que l'Algérien, il sera payé pas à 18 000 dinars au SMIC aujourd'hui, mais un minimum. Le SMIC aujourd'hui en Algérie, il doit y aller vers 30 000 pour que l'Algérien il pourrait dire qu'il peut acheter. C'est quoi un pouvoir d'achat? C'est la possibilité d'y aller au souk et d'acheter. سينو بس جباري ولكن نقيم شي طوح ذوك سوجي ياكي بس شي طور انا غلا فاكين على وزير قد هضرنا كاكي المينيستر هنا ياش سياغ ارتاس كواس 2021 نزمر نرياليزي 1000 ميجا وات سيدينا يعني دانستالاسيون سولير ذي ثمورثن الجزائر سكي يعني تقاربن 1 مليون 500 دو غاز اناياش ديكونومي يعني نزمر نربح دوك اسكو نزمر نصور كاكي الكذب كان Bien sûr qu'il peut. Bien sûr, on a la surface qu'il faut, on a la surface qu'il faut, on a les moyens qu'il faut, et bien sûr avec ceux qui installent pour, ça veut dire donner, comment on appelle ça, de rendement plus élevé à 98%. Oui. Bien sûr qu'on peut. On a en même temps, ça veut dire le gaz. C'est vrai qu'on a aussi les moyens de gaz, mais avec ça, puisqu'il faut la majorité, je crois, la majorité des turbines en Algérie, c'est à gaz ou à eau, mais surtout à gaz. Donc, on peut l'utiliser. On va récupérer. هنا كاد نربحها مس جبار هنا كاد نربحها 1 مليون 5 متر كوب يعني ليكونومي للغاز puisque je connais pas exactement combien qu'ils utilisent pour produire de l'électricité grâce au gaz. Mais donc il a les informations. Le problème en Algérie, demandez à n'importe qui fait de la politique, qui fait en Algérie, on ne sait pas, on ne connaît pas les réalités. Sur l'économie. Combien de mètres cubes se font? Si tu n'es pas dedans, le ministère c'est-à-dire les hydrocarbures, et voilà donc ils me ah oui, mais bien sûr, parce que le Canada les données. Je voulais faire une action avec les amis de Béjaïa, de la diaspora de Béjaïa. J'ai demandé combien de foyers qu'il y a à Béjaïa qui n'ont pas les ressources qui la mairie, elle ne le sait pas et c'est valable à mon avis dans toutes les mairies. Ouais. Donc, les statistiques, l'investissement, les recettes, on ne les a pas. Les taxes, tout ça, on ne les a pas. On les a pas. C'est pour ça, si tu as remarqué, le politique lui-même, mais quand il veut parler ou il veut faire des remarques sur ça, il ne peut pas parce qu'on n'a pas de données. On sait les données. Combien il utilise de gaz, de mètres cubes de gaz pour produire de l'électricité pour toute l'Algérie. Donc, voilà. Mais le fait qu'il a dit ça, à mon avis, il ne va pas dire c'est de la science, c'est des maths, c'est des chiffres. Oui, خميذنا مس جبار خميذنا ثورة دوغا لغورش وهب عشوت في غدا دار نوض وقبل تفكر تخصني ظن جوستومون في تمثلتين. Juste peut-être les richesses c'est pas important. La richesse la plus importante c'est l'humain.
partout dans le monde. Les pays, les pays c'est les matières premières, mais elles s'avancent le Japon, l'Israël, la Suisse, enfin, les exemples. Voilà, le capital humain c'est le plus important des Moura. Après, les richesses naturelles c'est un plus. C'est un plus. Mais justement le capital humain, c'est pas ce qu'il dit Chetour. Le potentiel est là, on l'a. Le Sahara est une pile électrique. Il faut qu'on le développe. Il faut qu'on le développe. Non, c'est des choix économiques. Le pétrole, c'est le plus rentable pour l'État algérien. باش تنفيستير de l'énergie renouvelable. D'ailleurs, il faut c'est le fantasme qui peut être entre guillemets les énergies renouvelables ils vont tout remplacer avec la voiture électrique. Oui. La voiture électrique réellement le bilan énergétique non, le bilan énergétique la voiture électrique il est négatif. Voilà, parce qu'il y a eu des choix idéologiques mais la réalité économique c'est autre chose. Donc sur rien dans les 100 ans qui vont venir, je peux dans les 100 ans qui vont arriver, il n'y a rien qui peut remplacer le pétrole. Rien du tout. Aucune énergie qui peut remplacer. Oui. Le pétrole. Allez, tu fous cuillère le pétrole. Les experts là-dessus en 2020, c'est les mêmes réserves il y a 2018 parce qu'il y a eu beaucoup de la recherche. Les experts disent dans 20 ans il y aura du pétrole. C'est compliqué. Le problème on donne le gaz du système. La consommation interne c'est limité. En 2030, nous allons consommer donc on n'aura pas les moyens d'exporter. C'est pour ça que justement, exactement, mais le problème qui se pose, c'est vrai, la réalité est là, on peut le faire, mais est-ce qu'on a les moyens de le faire? L'argent pour investir. C'était ma question. Est-ce que les chiffres à Guédief, qui est justement 15 000 watts, 1 500 000 mégabits, est-ce que... Non, Sonatrach et Sonalgaz n'ont pas l'argent pour investir. D'ailleurs, les chiffres... Mais bon, je ne comprends pas. Maradona, c'est l'argent, Maradona, c'est la volonté. Est-ce que c'est les deux? Oui, les deux. Est-ce que c'est les deux? Même si c'est la volonté. Et là, son gaz, son gaz, 42 milliards de dollars d'ici 4 ans. Un gars défend les 42 milliards qui باش investir. Donc voilà, c'est ça le problème. Je suis pas tout à fait d'accord. Par exemple, de ces 100 ans, non, il y a une chose, c'est que non, mais de ces 100 ans, il y aura le pétrole. Il n'y aura pas de c'est-à-dire le renouvellement énergétique. Je ne suis pas tout à fait d'accord avec toi parce que tu peux remplacer le pétrole. Non, je ne suis pas d'accord avec toi. Pourquoi? Je peux en discuter. Non, tout actuellement, c'est vrai. Mais comme il y a le développement des technologies, déjà d'ici 10 ans. À partir de là, toutes les études, les projections. Il y a un problème politique en même temps. Est-ce que l'énergie nucléaire peut être développée d'ici 10 ans, d'ici 15 ans, d'ici 20 ans, je ne sais pas combien. Des miracles. Dans 100 ans, je ne suis pas d'accord avec toi parce qu'on ne sait jamais. Rien qui peut remplacer le pétrole. Avec le développement des technologies de l'entourage, on ne sait jamais. C'est-à-dire, on peut passer de l'énergie solaire à l'énergie fossile à l'énergie solaire dans 20 ans, dans 50 ans, dans des... On ne sait jamais, parce qu'il y a le développement de technologie, on ne sait jamais. Le pétrole, ماشي les automobiles, ماشي l'essence automobile. Le costume qui est l'investissement, c'est le pétrole. Donc, il y a beaucoup de choses, les produits dérivés du pétrole, je suis sûr. Non, les produits dérivés, c'est autre chose. Mais on ne peut pas, par exemple, c'est tout ça. L'énergie, ça veut dire la voiture, c'est le pétrole. Probablement dans 5 ans, dans 10 ans, dans 20 ans, je ne sais pas. Déjà, l'énergie solaire. Et l'énergie solaire a gagné juste. Ils vont développer sa technologie. C'est notre débat, ce n'est pas le sujet de... Après les dérivés du pétrole, c'est normal. Une fois il y aura le pétrole, voilà. Juste pour dire, je vais laisser la parole à je vais dire c'est plus rentable pour elle, l'État algérien, c'est plus rentable de le pétrole qu'autre chose. Voilà, c'est une question, c'est très simple, c'est un calcul très simple. Donc vendre le pétrole, c'est plus rentable. Que d'investir. Sauf que le pétrole, ils sont batases. Ils sont batases, mais rien n'empêche. Ils sont tranquillistes. العجيب أين يقدرون يدمروا تساقي. كنا نهضر في الدينار أوهب. بيش كان نهضر في تدمسة. يروح هذيك السنت.
نسمح لي وهاب بيوتي حاجه كيف يدينا Oui. سي بلو رونتابل et les prédateurs, certes, parce que ce sont des prédateurs. On dort, Les prédateurs oui, ne cherchent pas. Justement, justement, parce que du point de vue économique, ما نظر في ذمسا نصح إيه. اني تارونتيي تفضل باغ اكزومبل لا نورفيج تشارك البترول النيا تجاتي لا روتريت باراويس وكي سي لو شوا ça c'est des richesses للجزائر شغل ما كاين كتشيني ثاكي سي une question de bon sens اما كنا صاد كتشيني جديك يجيك داكاي كنت تزنزل باسكو بور توا كتشيني تعاش تقول كاين ديجا جديك الوغ كو على باس كنت تسترنوض تجوض تحرزض تسمغرض خاطر ماشي داكشي تيدي حلال باسكو انا كيغيني ستنا كيغيني اون رياليتي دون لو فون ماشي نهني تيدي حلال كيني جامال توشي غي حاجه دي حلاوه بار برانسيب غير باسكو وين الناس تم بيان البيان كاع نجي البابل لي جينيراسيون يدي الدول يلاق نروح vers d'autres modèles économiques, à savoir l'agriculture. C'est ça, l'énergie solaire. Après, effectivement, je suis d'accord avec les prédateurs à Guinée, ça les arrange. La facilité, choisissent toujours la facilité parce que parce que des finianes, parce que des khdan, parce que des moukaradans, parce que c'est un aratique qui ouvre un arazizan tatamurtar zat. Le plus facile, c'est d'extraire, vendre, c'est plus rentable. C'est plus facile pour détourner l'argent. الحسي جوست بور انا عندي مساله النظام فوالا مسفهم فاش كاين قرار كايني باش مسفهم قرار ثوره الموديل اكطويل سي بلو رونتابل تزنزل البترول كو دافيسير كوا النظام فوالا سي تو اوسي سامبل جوست ادينا هذه الحاجه باسكو انا توجور توندونس ان كومباري الماروك ما كاينيش جامي pour moi, le modèle marocain, ce n'est pas du tout un modèle de comparaison. Parce que le modèle marocain, c'est encore pire que le modèle algérien. Il faut savoir que le modèle marocain, les Marocains, le sport du Maroc, c'est le Makhzen. C'est la famille royale, 5 familles marocaines. Donc, il ne faut pas toujours adriner le Maroc. Non, le Maroc, c'est encore pire que le Zaïre. Voilà, il faut toujours voir. طهر عشان هذا نظن عادي غير مساله النظام اي قاعدين تيفاراتينا قد يصاوبني تبونو سنه يكون منا باللي خاطر ميم دي دوني سا بوز بروبليم ميم دي دوني تسمي انا لي كابيتاليست انا تيزون بري لو بوفوار بار لارجون دونك وي لا قال هذه الجزائر زكد نغيدي الماما خاطر لو بوفوار دو لا فينونس اي فانو دوميني غيتش الى ليكونوميا وزكا نتخمم نكونيا سوينا لي ميليتون دو غوش خاطر نكونيا نتسمن سوينا سي سوليداريتي نتسمن سوينا دونك الى اثنفك يري فاسن الغاشيه يري فاسن ستادير هذه روح يري فاسن الغاشي ستادير نبدو سوادا ليكونومي سوسيالي سوليدير الا قينات نوري تيرانا تاعي ونهل كرا يغاشي باسكو سي با نامبورت كومون نخدم عندنا وين عندنا وين توت لي ميثود داك يستخدم بور اين موديفي لي جين وين تنسبوري الحياه تنزني غاشيه نوري تيرانا سان اين ايكولوجيك دونك سي سا ذاكيا ثيراولا يتبغى الجزائر باسكو تير ما نهضر يقد نهضر يروي ديالان كذا فويا كي غنصفط اللي غنسرداسيا ياك دواين دا شو تبغى ثيراولا خاطر ثيراولا تبغى حوايج وثيراولا ودن في غير الفرا كان كاكيا باسكو ناس نفغي عقينا نفغ الدرفره باسكو يا دي ريزون ناس لات لي ديباسمون لا حقاره لا يفاطي لا ويدي يخدم نامبورت كوا لا ويدي تاكل انت مرت لا ويدي تخدان لا ويدي خاطر ديالنا دو لوتر كوتي نكون ديال الجهه نسها دي كومبيتونس لان يبغي يحرشن مارجيناليزي البوفر الجزائر راه الطرف باسكو ويبغى لا اين في حرشيه سيرين عند السيد مورت خاطر نوثنيا ذا شو زنوزوين لو فات كو اينات سدرات في التمورت دونك تا غندينا تا كنيدري من وزا ليكونومي ثلاث مسات النظام طاهر تمسات النظام سكو ساكي هذا فو يبغى يروح على الانرجي سولير كني ديقار وهاب سك اسمي ولاش استراتيجي تسمى زعما الحاله زكا ديال الحكومه النظام عندها كاع يروح واش تروح خزرت قمنا 36 مليار انا لو في ما كيقر قمز ديال الجزائر 36 مليار ذا شوثت 86 مليار سي 8 موا دامبورتاسيون وي ماشي قارن نخدم كنت مورا النظام اللي قرا شي قرا ماشي يكون راه يخدم تاك دينا لا كروسات زنزن تمورت اللي قاد زنزن وين لا نشوف زنزن لا نشوف لا قمنا 8 شهور لامبورتاسيون 36 مليار ذا 8 شهور اسن نفك معليش شدني غاش كواس
ستادير انا لي زيكونوميستين ما كنا ناض غلطن سكرا لي فيرغول اسنا نو 14 من هنا شنو الشمل درهم البترول يغلي بدار 52 اش قرن صافا اسمي الساعد 100 مليار ولا شو تخدموا ستادير ما كاين كتشينا تيض دقيق بخاميك اسنتني وراويك خزروا اسمي 900 مليار نتصرف ماينات ليكونومي ديستريبيتيف في كيوهن في كيوا ضكر ذهن ضكر روا اشتي السيلونس دو سيلوي لا في كيتمورا دونك اسمي توفيض الجي في خيا سنتين وراوي كنخدم لي بروجي مي ابري غراوي كذا شارك ديني اكيد نسوا شو قمنا كدينا ثورة كاكيني دو بوان دو فيو ايكونوميك لو كوفيد اكو يحبس دون 3 موا 4 موا قمنا 39 مليار لا كرواسون ستانا 5 تيشيرت 5 تيشيرت 4 صافي انا صوب تنوكسر دونك كشي ناس نتينو باللي غاينا لو كوفيد قاعد يقيم 4 شهور صافي قيمت 4 شهور النظام 4 شهور النظام صافي ايفان بلا نروح اروح نفوش كيزم بوينا غاروح نفوش كيزم ويقول صدحاله ويقول الحشاماله ويجي كره انت مورت الجزائر بوينا غاروح نفوش كيزم لو افيمي اغاوين عندك النير ونفغالا اي سا سي اكستريمون غراف ويجي هذا وانت مورت يقدر روحا لو بلو رابيدمون بوسيبل انا ديغ تمثلت نتبوني تفرثيني دي توضن وسنه جدا ورا دي فدنا رزقيه هات رزقيه تفرثين بضنطد ماكرون تدم زوالو اسميت جانياكم مدن تبونا تراجوناكم ما يدير غادي مثل غادي الرياجين ماكرون يهضر ان كاين يركز كيسعى الكوراج جو السوتيان من بعد نوالات قسم ميدي يهضر ديال فيديو نيخ نهضر يظل لي واحد 6 7 تفرثيني دي بضن يظل لي كان وي يعني دو بارتو ان شاء الله كيشفور بي سيدي الجيري لي بروجي قلق سي بوسيبل تورا هات ساعات ديزانفورماسيون باللي كهات سنكات يوغاي سي بروبابلمون ساعات ديزانفورماسيون زمر حي سنكات يوغاي كوم زمر حي ودي تغيرات دونك تفراتنا كيري دا كيد المعنى ستا بري دغنا توسي دغنا كرا ثمورا سلام تي بو شويه لا دبلوماسي صدير ميم ديرنييرمون avec tout ce qui se passe actuellement au Algérie et au Maroc, même le roi né le Maroc du Mohamed VI, il قاعد تفرات يتمنيس وناس سميسي طبوني وكذا سميس هذا ديحلو. Donc voilà, donc je ne suis pas tout à fait d'accord. Enfin, c'est-à-dire je ne suis pas sûr que les cas ساعة أي النظام c'est juste des trucs diplomatiques, mais d'achou زمان حي كل نهضر دقيقة. غاف الطبون دا شمال ديوغال صدر نزمات ديني باغ اكزومبل لانتيريور دو بوفوار الجيريان اكتوالمون اسك الكازاكيني زمال ديوغال وذي يحكم وذي يكمل اسك كي كي سو بريبار avec toutes avec les conditions politiques qu'il a actuellement il entoure les problèmes il de la région de l'Afrique du Nord les problèmes il a à l'intérieur نتمرت طبون بالك هات اسك اديوغال وذيك ميدي الحكم إلا كانت تبريبارين بالك إلا كانت تبريبارين وذي يحكم صدير البوفوار ريال لي جينيرو تبريبارين كيلك شوز يوكن بالك هذا ثقم من اديوغال ازمري حيدي غنا هات بروبابلمون ثيفراتينا كي بالك هات ازمري حيدي غنا بوف نو دوني ان اوتر انديس ذاك الحكومه كينيا يمثي ذاك الانتيريور دو ريجيم لي كلون دو بوفوار بالك هات مسفهم نقول راسن باللي هذا الجن طبون بروبابلمون هذا باسكو il faut savoir باللي يا رزقي ولا ديسنا كايني ثورا ويكي الالمان فرنسا الامريكان زران الدوسيي يجي ميديكال لو سكري ميم ميديكال نتبون خير الجزائريه زران شو خدمان دوك اسمي تهضر نضر لي ساكي سيك زران بلي كازاكي فغي الدونجي تني ايش اين سوس من شحال وياك اسميتني حوايج الصح بوندون لي 60 جور يونا لا وردي هذا اسم الحي فغادي الدونجي اون سي جامي c'est-à-dire le dossier probablement فغادي الدونجي mais il y a une chose غاسي فغادي الدونجي après les conséquences de sa maladie est-ce qu'elle peut être assurée de gouverner encore 5 ans 10 ans non 5 ans au moins de fait que le monde a une استثمار 10 سنه شكون عارف يجتهد non اسمح لي انه ماشي وي طارت التجربه باين وي يكون الى غير طارت تيسافك شحال كاين وي non mais est-ce que زعما هذيك 5 ans النظام parce que le problème qui se pose, c'est les conséquences. Est-ce que le régime actuel, le pouvoir, les militaires, est-ce qu'ils vont s'aventurer avec un président qui a les capacités physiques et mentales diminuées
نغاد شونجين نغاد في ديان نسكدي انا ما في دينت il y a quelqu'un le plan B non wesh c'est ça qui se pose voilà la problématique actuellement il a le régime de Guinée c'est-à-dire est-ce qu'un طبون Oui, oui. أثكسن Oui, mais bon, justement, les messages qui sont c'est que c'est une réponse en soi. Oui, mais ils peuvent être une réponse que les chancelleries guinéennes ساعات déjà là quand les informations les كركزة قايين يفرض le danger et il y a un consensus à l'intérieur du régime باللي أثجن c'est une probabilité. Voilà, mais il y a une chose. Oui. إلا قدني باللي ما إلا طبون غير روح طبون طونك السيستم كومبلي وريف دلارة سي لا ميم شوز سافو دير اون فا با دير بليك ماذا قلاف دلان طبون سواء يظن ناقصنت سافو دير لي شوز فون يالي ادنو غير من بعد لا فير لا جوستيس يالي بيان مثال تاكي جوستومون مس قاسي جبار فوالا ثفراتينا كي هدي بوظني ظلي صلي ظلي كي يوسل وين سن امشي تغريض كشتيني ثمثال تاكي اكني دينا ورزقي اشحال وياكي مذلنا كي سوسمن المهم ما يناياكي غادي تدفرات هنا التليفون هاد السوالنا كوسقر على السلامه سيدي اشو قلاني يعني اسكو غالد زاين يخيد اسمح لي قبل ريبونديري واش تاير بعد قلا وهاب بس قال لي ميكدينا باللي كاسكو زمرن اد رياليزي البروجي البروجي سي en fonction de la négociation un projet comme celui-là là puisque ماشي التريسيتي غادي تخدم كان سد الانرجي الكتريك غتساعد كان الجيري ما تزنز يتم نيطان absolument بيير تدور donc avec cette négociation elle peut le faire même gratuitement mais à long terme voilà والحوايج اللي ما يقدر من تقات تسند نيغوسيي مي نو نيغوسينا راه فوالا ترى بارابور خبراتنا ديال حقنا عماد الحسين والله زمرنا على بزاف لي السيناريو كل يوم كيزمر هذه فهمتي له فهم نكي كونترير نكي ماشي كيتفاهمها شويه نكي نفهمك باللي ميم تينا لو كنقل شويه تينا كومي سابيل ماكرون استري طلع افيك سكي لا دي ماكرون تبراتي نتلحق من السنايين لا رونتري نزار توفيق يدفر لا ليبيراسيون وين هذا السوجي نظن وين هذا السوجي واش ثلاثه ولا هذو الغور مي يزمر الحال سي لي اسا بيان سور باش من تزدخل سي كاين كونترير كاين اماكن الغوري اماكن voilà علمن لو بروبليم il y a un problème de clan il y a une forte tension entre les clans mais peut-être يزمر الحاله يزيد شي اعتباراتي باش سنين كنيا وكيسب ديال يسوتيا الكلون كندير لانتا بيسك عالمنا ديال دونك لا سقارن ماس جبار سقارنا قال هذا سفيري exactement c'est comme si on est avec ton clan le clan ينك يمكن قلا غديدي à mon avis puisqu'il faut voir les pays des chiens il faut voir à peu près اتزرت puisque sinon on peut pas rester زعما كنا voilà مثلا يحلى مثلا شي عناسد voilà prendre rétablissement ان شاء الله تكرت ان شاء الله انشتاين يا ديجا 3 سمان ينعلم باللي كيكرد مي صافي قسمي دي هضره ساير تورا كان سي سورتو من هضره كاين في لي كلون في نزار في توفيق voilà à mon avis il y a quelque chose dedans mais même surtout بالك نغلط شويه نيكي بيرسونيلمون نيكي هضرت في العمريو بالك ميم نغلط كنت ماكرون الميساج نزل شي ماكرون موا بور موا المراه الحل غلطان نغلي في ساكن رابيدمون اسكو tu es pour la transition تبونا قال لنا الحراك tu es avec تبون tu n'es pas contre يزمر الحال aussi il a compris les choses bon c'est pas qu'elle a compris les choses il peut être même l'instigateur de ces choses l'instigateur de ces clans mais il a choisi peut-être lui montrer comme quoi je vais t'aider je vais te faire gagner je vais te pousser je vais ادعونا الكلون هناك ماشي الكلون هنا وي قاسي جبار اكيدو تقول شاكيه كاسكو كوني عاشو غادي نفعان عاشو نربح عاشو ما الا كاع ثفرات كاع ناس ترى كنا ندفعوا بذكرى اي وقت الشعب ينفع كذا بوي جامي نكني باش غننفع كرا
لازم الحراك هذا يقل ولا le grand parti ولا le parlement ولا le combat et la révolution c'est le retour du حراك et la continuité jusqu'à la construction d'un état de droit et bien sûr لازم لازم à part la révolution à part le changement radical à part le divorce avec ce régime puisque c'est pas le changement dans le clan il faut le changement du régime لازم الريجيم هذا يروح لازم الحاجه نيترن الحاجه تجديد دايا كان نربح نكني مثل le changement du système le changement du régime pour une vraie nouvelle Algérie نكني نخسر قلافه نكني دي قداشن نكني نتابع نسليان voilà on aboie نسليان نعم كيسقال voilà c'est tout نكني نربحوا ما يكرا على الانتيريور قيميدنا مس خاصي جبار وهب اكن دي قرا بس خاص جبار لنا دول العالي يعني نيش تفراتينا كي يكيد تيوظن بون بغانا سنين نتبونا قلاغي ذيش تاكوذارا مي او ميم طون اسقرني الحراك نكون on n'est pas intéressé. C'est que c'est une chose la feuille de route du régime. Peut-être les chancelleries occidentales, surtout le week-end de Carole de Meleha, l'Espagne, l'Italie, la France, la stabilité de Zér. C'est très important. Il fait partie de la sécurité, surtout en ce moment. Il fait partie de la sécurité le sud de l'Europe. D'ailleurs, même les cartes géographiques, la géostratégie, ça fait toujours mettre en Europe, c'est donner la pointure qui fait le nord. La Méditerranée. Donc, voilà l'instabilité de la Libye, à Choukdran, en Europe. Nous avons les grands bâtons qui sont en Europe. Donc, pour la politique interne, les pays qui sont c'est très important. Nous avons l'extrême droite télé, donc, donc la situation politique de la région qui est donc, il est important la politique intérieure de Tmouraïki. Donc, Tmouraïki, je vante la stabilité de l'argent. Nous avons c'est 43 millions d'habitants. Et quoi, tu as le Zaire, mais tu as le Zaire, تحركي الماروك هذا حركي سورتو الحراقه قوذا في الحراقه وي سي با كو الحراقه نسا اكيد ذاك لا كوميونيتي الجيريان دي لوروب قوى مليح هذه فرنسا سورتو تجهد مليح زرا ما تحركي الحاجه ثمور ولا كاعش دي ثمور ثغنا وهب مسعى ناسيوناليتي النظام بيان سي دي مليون دونك اشتكي المهم قيم ندي ثمور دونك اشتكي كل تقوذنت مليح لي زوفا فو فريمون كخماشوت السيرفيس ذكي دونك سي ان سوجي فريمون تري امبورطون sensible. Donc, je ne pense pas que ils soutiennent bon au détriment. Je ne crois pas qu'ils ne raisonnent pas les clans qui s'en foutent. Parce que c'est la cuisine interne du régime. Donc, on s'en fout de ça. Le plus important, c'est la stabilité. Donc, si on donne des signes pour... Mais نزرع quand même ماكرون اسمح لي ثاني je suis pas d'accord parce que نزرع بلي ماكرون يشجع دي زيميسار رحنا للجزائر وسنلقى وي سي بيان سي زراني مذانا زرا دي بارتي بوليتيك لي كونتاكت وين سميت l'ambassadeur après les scénarios on peut extrapoler sur beaucoup de choses dire que زرانا انا s'en fout c'est pas non pas du tout ناك les scénarios خدموا لك les scénarios possibles mais le plus important c'est le factuel le factuel sur تبون كي président donc il vaut mieux, peut-être même, ils veulent assurer une transition soft, maîtrisée, que dans un conflit, donc pour moi, la stabilité, la stabilité, c'est la chose la plus importante, et puis et la politique interne. Donc voilà, pour moi, c'est ma lecture. أرزقي في تمثال تاقي امشي تتواليض كنيك دي قرا وهاب لا ستابيليتي اثني عنا نوثني تم زواروث مي اسكو نوثني كنيك دي قرا وهاب بور لو مومون فغان لانترلوكيتور فغان تبون قال فوالا هو كي ريبريزونت لو ريجيم ونشلي عانا كنا شو قلنا نصفر مي اسكو سوجدنا لا اون سي جامي اسكو زران بلي شو مشيت ثلاث سوايع ديال الجزائر زران بلي ثلاث اون اوبوزيسيون زران بلي الحراك زران وي لي بيي غينيان ivoiriens, notamment les pays européens, c'est-à-dire l'essentiel à la c'est les échanges économiques et la stabilité de la région. Maintenant, l'Algérie, c'est une démocratie, c'est une dictature, ce n'est pas vraiment leur problème. C'est-à-dire la stabilité de la région
يوكلني غادي ليشونج ايكونوميك رحنا تمور تداوين يقا تداوين دي ريشاس وهذا غنا ضمنا باسكو ماذاك l'Algérie par exemple, il y a une déstabilisation de l'Algérie dans les années 90, donc il y a des milliers d'Algériens qui vont arriver d'un jour à lendemain dans le rive nord de la Méditerranée. هذا قلت تكونتر ديال تقدر الدنيا تخرضوا شنو عندنا مثلا لا ديمقراطيه لا ديكتاتور مي on va درولين باسكو كون سير لا ديكتاتور جوستومون درولين سي سكو ديزي وهاب لا ستابيليتي سي صح نص نحسب نو الكالكول تموريا غينيا en particulier, ou Gazen, la réédition des années 91. Parce que Aderlien ou Davo, où il y a une force. Ou Davo des 91. Toura. Aderlien ou Davo, mais il y a une force organisée, elle a dit Rohan, probablement. الغورسن بالك هاتني قد تخدم لك كيني بالك هات ما يغلو لو ريجيم كيني بالك هات يا لي فورس اكستريميست اسلاميست qui peuvent arriver au pouvoir donc ça les arrange pas دنيا donc c'est une raison donc qui وكنا نفلتروا هنا الجهه تخصم وي نو العقليه كينيا même en Algérie, c'est l'Aqlia guinéen. Quand c'est qui parle même de l'opposition, ou gaz nadirien, ou de bouya guinéen, ou gaïra arwaïnézon. Donc, oui guinéen, certains pays occidentaux, par exemple français, on préfère le régime guinéen, il stabilise la société, que de s'aventurer vers un autre régime. On ne sait jamais donc c'est ça même espagnol mais اكيد اننا avec بوتفليقه اكيد اننا avec زروال اكيد اننا avec بوتفليقه سمحي بوتفليقه ويزور على فرنسا ويزور على الناس كونترير اللي راه سيرفي الناس كيف كيسني الناس من الجزائر مي بوتفليقه يزور لي الجيريان pas plus, c'est uniquement le peuple algérien. Donc, Tebboune aussi. Donc, Macron, qui trouve mal l'intérêt de l'Algérie, son problème, ce n'est pas l'intérêt des Algériens, c'est pas son problème. Même Tebboune, mais non, oui, malheureusement. Macron, l'essentiel, les entreprises françaises, le marché algérien, le pétrole avec un prix raisonnable, le gaz avec un prix raisonnable. L'implantation des sociétés جديدين surtout. Par exemple, les Algériens détournent des milliards en euros, en dollars, dans les banques françaises. Mais ils ne vont pas dire pourquoi. C'est-à-dire que le régime algérien ne les dérange pas. La dictature algérienne, le système autoritaire algérien ne les dérange pas. Voilà. Ce qui dérange uniquement, les Algériens, et en particulier, enfin les Algériens en particulier, oui, ils ont des morts. Le régime algérien. Donc l'intérêt de la France, l'Europe, l'intérêt, ce n'est pas obligatoirement la démocratisation de l'Algérie, uniquement. C'est l'intérêt, c'est que la stabilité de l'Afrique du Nord, et les échanges économiques, des milliers de réfugiés politiques aux années de Ok, en même temps, غلطن باسكو ظننا بلي راه شاكا نروح وي ما صوتنا تقول سي كتخرجين مزيان فواز طاهر سي سرير كونوي الحركه ساكين غادي تو ذاك الساكين ماشي كسمو قلت مسالاكي اسكو ديجا يسمو قول ولدي كاع انت فرات غيشلع انا ويشلع انا انت يسعى اون فوي دو روتي سنت يبغى مي داغ سي امبورطون ميم توا كديني وايا pour moi, فرنسا تسكي داخل لا كوزين انترن زمرا دنيني باللي غاينات فرنسا تسكي ديال لا كوزين انترن ما نظر باللي ماكرون يهضر في لا ترانزيسيون واش دخل لك لا ترانزيسيون ديال ما نظر باللي ايزون فورمي دي بوليسي دي لا تونيزي بور امبيشي لو شونجمون دونك لا ديموكراسي Ça fait mal parce que c'est un luxe vraiment de garder كان نوثني هاي لا كل عايه يقد جاردين كان مورانسن اي غير باسكو لا ديموكراسي تسمح لي زونيفرسيتي يحط تكنيك لاق تسمح ويناتي لي زونتربريز يحط دون لا ترونسبارونس تسمح ويناتي لي فورس تنغ تفتيكتي وين ماشي ذا بوز نغ الدرا نغ تسمح لي لا ريجيون كانت تمرين لو غران ماغريب انسان لي الشر ياكل لي كلاشينكوف اللي كان ايس ديسيدينا في تمورت دونك سا سي امبورطون اي غير باسكو effectivement l'avenir du monde comme par hasard de l'Afrique parce que 1,2 milliard
Il y en a la plupart, 70% des jeunes de l'Afrique, c'est-à-dire de plus en plus, c'est-à-dire c'est un marché important, juste de faire l'Asie, parce que l'Asie c'est 4 milliards 400 500, donc 1 milliard 200 de l'Asie, comparé par rapport à l'Asie. C'est que l'Asie, la population c'est les jeunes, donc l'avenir moyen. Nous tenons parce qu'ils sont dans la stratégie de calculer l'économie, c'est une stratégie à long terme. Mais تلاقي حاجه كي امبورطون سي ماكرون الا داخل لا كويزين انترن ودنو غايا بريزرا بلاد نهضر في السوجي دابرا صوره ديريكت دواكي نهضر في اللاس زمرت هضر سيتولا دونك نزرا باللي ميت بوين ميت تشوف فرنسا ديال التيريتوار تجانا الراويس اللي دافين لي ديزارتير لامي فرونسيز يكتوا فورمين دي سانسير داخل سانسير توا فورمين ياك ليكول نيبوينات ياك لافياسيون لا بليبار 500 غفرورينا روح كان كاين يبوث روح نضربا دي لا استراتيجي نسنو ثانيه الا يون وين فاس لا دي اس تي فاس لا دي اس تي ذنتسا إيجن جماعة نتا دوغول باش كيني غاديش كاع دي ديزارتير دو لارمي فرونسيز هذا فيلترين بيان سور داخل لي فرونتيير جوستومون قسمتني الصباح كاين توفيق ترانكيل دون جوستومون يفراد خالد نزار يكشمع تمورت الطهر نورمال ترانكيل غديري وسناكي غساكنا غديري بواثني كي جانا توشير باسكو الكايس تصيدي قارنا ما كان ما يتوضل من هذا شو بون هذا يديني نزار كتخمم التصلي جينيرو يا ثاني اسمه موس تسريحني تمسريحني بواكيرسن تمليلين بواكيرسن ذا شو سوجدنا اللعيبه ذا كيني سميت كشمن ذكونا دي لي فرونتيير داير روحنا داخل باسكو داخل دي مجو هذيك لا باسكو دي كراو ليوان باسكو دي ركازن باسكو دي فحييان فحلين نيكلانس داخل وقبيل لنا لا لارمي دي فرونتيير باسكو كيان تسمي ثمورث باسكو بومديان يجياد تسمي ثمورث يدد لي ديزارتير دو لارمي فرونسيز كرا بوينا كيتيران ديزم نتسا مشيش قننتي داخل بوينات تقيات بوينتي دروينات بيان سور سا لي زارونج عينات يبدا يزنزن لا كوز بيان سور سا لي زارونج ترند دي الزم ترند نتا كود الزعيم دي لا ريجيون الوغ كو اون رياليتي لي بوفوار امي هاد الشكشمل ليوتنون سو ليوتنون لي ليوتنون انا كابيتان داخل لارمي الجزائر الوغ كو لا بليبار 80% مساكين ورينا 80% فغنا لاج دو 15 باش هادو اثنين تشبروا القدرار كونتر لا 5 بيسونس ديال الموند ورسان للطونيا دغران ني غتفورميني منس ني خملينا تي انستركسيون ميليتير كي بوسينا دا شو دونك نوتني ايزون بيان بريباري افون دي زيليمون سول باش كينيا الكوماندين دي ثمورتنا داير دايني دي ضران خالد نزار في بارتي دي جون اكس ديسيدين دي اي داير ادو غير كان الدفير انا كدينا جبارا امداكل ذ الصح غير باسكو وقبل هذيك الشيء من الزار يناغد ماكرون بيان سور il était clair ديال الديسكور ينس باللي نكوني غنسوتوني لا ترانزيسيون دونك كنتي نسهم ضمن الزار لي ديزارتور دو لارمي فرونسيز اقتاين دوينا ثوذي خمنانا دي كود ديتا دي لي زاني 90 ثوذ اكنغان لي ميليتون دي فرون دي زاني 88 نزار باسكو يساعد من يساعطاس اذا من كفاسنيس دونك يعبدا كينيا يكشم لها ثمورت ايمي تفغينا الموندات داري انترناسيونال بليس 20 لافوكايس طهر سمحي لافوكايس كي خارج يكشم نورمال يروح على التريبيونال ميليتير يرزاين لابيل من بعد ازكاني يروح على سيدي محمد اش يقدر يخدم الحوايج نورمال انا وقيت في كنت باللي ديت مرتنا واش لا جوستيس كلن خيرا سان الدراع سان وين سندي ثمورت النير سان لي كلون وزمرنا راه نتوشين ما زيو يكشي مرض كويس بيتي دي حبس اي غير باسكو سال البروبليم اذا في لونتربري مي سي جارات تخمت يبلوكي في زمرا كو دي كونتاكتي بيرسون انا الوغ كي يا دي جون كي لو كونتاكتي بور افوار دي انفورماسيون دونك سا مونتر باللي ذلي مي باسكو يناد بلي انت كنغاني ماس فوالا دونك لا لافير ني كماس يا كويناس Voilà, donc il y a cuisine bon ماشي سي با سي لا رياليتي كيماس اون توكا وتحكوا تسكرا لي نو مي يا ان دي زونسيان مينيستر يدي حكاني ونوريد نتشاكين هناك باللي ميتين غا يروح يترو هناك مدي يروح مهريا في السيافور بيع الناس مهريا الناس ودي ناس تمن مويه
الناس ينغا تمطوطيس يروح الدقا يترو دونك جو بونس كو سي اون رياليتي وين دقرا كميس انا شو غالا يغلط شو يساعي حق ميم سين كينيا شي بور انا جوستيس انديبوندونت على ديني نسكي خاطر ما تنغ تمطوطيك هنا ياك تنغ تمطوطيك وكتسوي واش واش شاك خمن لا جوستيس ورتا دارنا دي لا جوستيس ني تقولنا دونك كشي ذا الدرع كشي الجزائر دونك كشي لا جوستيس وهب تمثل تاكن جنرال توفيق ساقي قسنطيني جرنا الشرق الاوسط اني سمكن 3 شهور يا كذي فانا قلا وسنه كذي عاد يعاود هذه يعدي بيان سور ولكن استفكن سارتينمون لاكيتمون شو يعني كاركيس اللي خدم لك سو مومون Ok, c'est tout. سمحناكم سوفرنا Trauma, mais j'ai eu une information d'un autre canal, mais il y a plus de trauma qu'il est. Ben voilà. Il a يدفع سي الحبس. اشتكي كون ذي ثمورث القانون ديال لا جوستيس الحو كي يولم الحال لا ترونسبارونس باسكو جوريديكمون كتصوت دو مانيير جوريديك في الحسب ديال لوا بوتيتر سي هلاش يسال دروا بوتيتر ديفرا دونك مي سي با لو بروبليم سي با بارابور ا سا مي سي بارابور البيرسوناج دلان مي اسكم ذا مواكي اسكم ذا مواكي وكان البوا كاكي اكزاكتومون الى ريسبونسابيلتي مثاقي الى كو ذا ذي زرنا لا بيان سور كشم مشي ديفا غير ديفا غير يكشم اكشم من زرا ماشي يكشم من زرا مامون نوفي ديك الشيء اكزاكتومون دايوغ سورا افيك لو ريكول est-ce que on peut faire tous les scénarios possibles? Est-ce que c'est pas tout un scénario, c'est pas tout un scénario monté pour absorber la colère et d'ailleurs ce qu'on appelle la contre-révolution لأن تصل حفص ثوفرين بارسور جيد يعني كثاني شحال عرضي ميليتير كان تبوني سوسم ما كان يقبل انه يقدر نقبلك اون توكو السحر من بلا بارول ميم سعيد بوتفليقه ثاني في بارتي دو البروسي اثر على السيفيل il sera rejugé ils seront tous rejugés donc justement c'est ça est-ce que c'est pas شو قدر نبغي راسني ولكن سعيد ودي تصفار جوستو سورمون تصل حوايج يسحب لا كاسكيت مي قبالا مي وكا ديك لي سيفيل لي مينيستر ويحيى ياك جماعه سعيد ويكي وهضرنا فلاس وكي باسكو دي خصم نتبون سي صا انا ماشي اللي كانوا كيمارن باش يدينا كاين ثقي لي كلون بور ما جوتيليز با تصل الترم كي لي كلون باسكو سي بور ما سي دي ريزو دانتيري دافير ابري سي دي رابور دو فورس داخل وي مي نصراب اللي يتبون شو قال لنا لي راسيون تاعك السعيد كومام يكسيث اكسيت مي من بعد اسمي يخدم اسمي يخدم النوثني لاليونس كي دوتي ديران دوتي ديران دوتي كسن دونك وين في ديران قايد صالح يبغى يكس سعيد سي بور سا قايد صالح يكس سعيد اونفان سي شفيغ كوم واش تاكي سي دي بور ما سي بور سا سما لا كوزين انترن بور ما سي اسكو سي امبورطون او با بارابور كونت اون في ان اناليز ا فروا اي افيك دو مي سا دون اون ايماج سور ليماج لا ناتور دو ريجيم لا ناتور دو ريجيم امشي نحوت تمثال تورا يحرى في القانون يحرى سي بور سا اون ميليت بور ان ايتا دو دروا خاطر كنا هذيك شم دي لي بوتيت زاناليز كي les exemples, c'est des milliers de l'histoire, le régime, il y en a tellement. Des petites histoires qui sont très rares, زوينة ماشي زوينة. نو بس ساقي. اسكو هذا هو ساقي يحواج تمثال مثل كركسه كاكي او مومون الحراك يعاود سي تسي قارن كنا ترجو كان الكوفيد انه غالا دنفا peut-être une lecture on peut dire peut-être le régime يحواج de renforcer الداخل pour en cas où le retour de la rue, au moins les divergences le minimum de divergence pour باش تقابلن la suite la feuille de route نسنا خاطر la feuille de route كنا كما صاد l'année passée ce qu'on appelle la contre-révolution qui يحوج une consolidation et la consolidation c'est de reconstituer la façade civile le régime y compris avec le renforcement l'instabilité داخل الريجيم ارزقي دي تمثال تاكي مشي السوالي ولكن نفكر لابار نبغض تاكي رانا الى قنفكي قاسي جبار ولا نقالو كاين ديجا توت لي ناس لي بروسيني كويلان ديجا دابيتود حسبي ربي كونت اون ني با دون ان ايتا دو دروا اون بو با فير لا جوستيس يا با دو جوستيس بلا ما الا ليتا دو دروا لكن تورا on a déjà une expérience en Égypte donc حسبي ربي سي لا ريديسيون de l'expérience égyptienne
اين كويضران لاني باسي واذا كنا من الحبس سي دي ريغلمون دو كونت مي juste pour calmer, pour calmer un petit peu la colère populaire. Voilà. Donc au Sénégal, ماشي حاجة نصار. Je pense même ويحياس لا كنت وراه النظام. توفيق قان تاعنا في تروما قانا كلا برا ماشي ذي حبس قلا. يا aussi سعيد بوتفليقة. Donc je pense que Sénégal سنعاود البروسي سنيد سفون. Voilà, on va y aller dans ce sens. Il est conditionné à Guinée, il est conditionné par si le régime il arrive vraiment à réapproprier, c'est-à-dire ça y est, complètement le Hirak, c'est-à-dire à se renouveler. Donc, فرضنا تبون ديوغال يقوى مليح الخطر. ما خدمنا كنت مسالاقي كي مسالاقي مسفهمنا كنت نسفهمنا. Mais là par exemple le Hirak يغيد يقوى دونك نو جو ليسبير يغيد فوالا ما يغيد يقوى ils vont inestemporiser سنيني قاسي جبار دي تمثال تاقيا شو زمرت دينا كنا نبغى دار تاقيا يعني انت تدويلت حسين ايما تشارك دينا كي بارابور ا سا ان سي اون بروف flagrante comme quoi il n'y a pas une justice autonome ni libre. Il n'y a pas d'autonomie ni la liberté de la justice. Parce que le fait de rehacker, puisque moi, je ne suis pas un homme de droit, mais le minimum, quelqu'un a un mandat d'amener, لازم يقيم au moins 24 heures الحبس. Addiction, 24 heures, opposition, je vais dire que ça va être défense. Vous voyez, تمشي تحثني كان. Alors ويا 20. ودي موندا داري الناس 20 سنة. ويا 20 سنة. Donc باش يضيف هذه ولا خميس, c'est autre chose. Mais on va poser un peu des questions. أخينا الناس باللي كتبوني تسرسل قايد صلاح. أكيد لنا قايد صلاح يتسرسل. دونك تبون يتبع الكلام قايد صلاح. قايد صلاح نتسا بعض ماشي نتسا. Il nous a utilisé, il a utilisé الحراك. إسكش بالعبادة غير الحبس. يمكن هذا إسكش من بنتي وين الشاعة. Il n'a pas utilisé, il a profité du Hirak Balak. Il a profité. Voilà. Ça veut dire qu'il a profité. Bien sûr, bien sûr. Je m'excuse du terme. C'est juste. Il a profité de nous. Donc, le Qatar a les deux clans. Il y a le clan Gaïd Salah, Tebboune et les autres. Et il y a le clan Bouteflika. Je veux dire, Bouteflika. Ça, c'est le clan Bouteflika. Mais il y a un petit Khalil Adjan Saïd. Après, il y a le clan Tchoufik et les autres. Gaïd Koulouch. Tout le monde, y compris le Zad. Donc, il ne faut pas l'oublier. Puisque de temps en temps, il doit rendre un peu à César ce qui lui appartient. Tebboune, dernièrement, il a pris quelques engagements qui pourraient lui coûter la vie. Alors, en dehors de la Libye, en dehors de, comment ça s'appelle, la Palestine, et rappelez-vous de la parole, la phrase quand il a parlé des 10 millions de dollars, IFK, soi-disant américaine, machin et tout ça, ils ne يخرجوا. كيفاش خرج دراهم وراهم يخرجوا. Ça veut dire ils peuvent attendre. Donc normalement, Tebboune, il n'est pas de l'équipe de Tchoufik. Normalement, il n'est pas de l'équipe de Nizar. C'est pour ça que aujourd'hui, à mon avis, il y a le clan de Gaïd Salah. Maintenant, il est représenté par, comment il s'appelle, Tebboune. Ainsi, normalement, il a eu l'assurance par Chingriha. Et il y a l'autre groupe. Mais à mon avis, aujourd'hui, شو هذا القرار بصحة قاسي هذا القرار ما كاينوش انا كي مسفهم من ياك جوستومون سوف غندوي بويكي مسفهم من بوكي راسنا دفعنا كيما كنا نكملين. À mon avis, le consensus, le statu quo entre les deux clans, il est revenu. Mais l'intrus, c'est Tebboune. À mon avis, comme on connaît aussi que Nizar, il est champion du monde des complots. Mais il peut jouer à la sagesse mais par rapport à l'Hirak, par rapport à l'Algérie, par rapport à l'international, Youssef, pour calmer le jeu, il va réaccepter Tebboune
ويعلن ان ستاتيكو. ثاني ميرث مس قاسي جبار يعطيك الصحة نبغض دار ثقارة الطهر ذاكي زيري دي فادي هذا شي طوح يمكن زيارني يدسي كيس لا ريجي. بعد لا باللي الا بيان سور يقد نروح اميالتي كلت ريبوبليك شاك ديمونش باسكو توجور نروحوا لي ديمونش ريبوبليك تلا يوث تمثلت النظام كي غراف اكستريمون غراف دي لو كونسولا انكريتي كاتن يوث ليتيديونت انا ميتفوحو داخل لاسونسور عفسنت ركضنت اي غار الا قد وليني غاشي اي غار اخطر تروح ولا شو سعر جدتك تروح تضيف بس ندينا غاز تفكنينات دي تيكي ريستورون غاينات باش كني اخطر ثلاثه لا ديفيكولتي مسكيت في الشكانات سين دي زاجون كتنسمي تفوحو وساون شمت داخل لاسونسور ركضت سيدار من الانسان زائر انت كنت زاو سي طري قراب لا دينيتي كونيا ونتسمي حالها le 9 janvier devant le consulat inquiété, il y a des milliers devant le consulat, les voyous, les criminels. تنميرث طهر سيسرير نسحيسك وعفوا راني تقشيش تاكي ليتيديونت تنميرث وهاب حميدي تنميرث رزقي ممار تنميرث قاسي جبار كل مثي كل ويا كل قيمه المثلاثين الجينيريك لونسي قيمه ذي هنا ازكى ان شاء الله.